Дораболорун сахасер информационный бери кунис кита хардин корегот бери не Евгений Тойтанов идовин магнекл гастек сюрин сонунтан. Республика Гаурбахарын туруга бигет идде олорен балыганья син бир устук. Хотугулу линге азияды дулара бир гюлі лэхэллерин жопусайга ырыталлар. Аммалуғын әдер әлбдақ оғылақ Петровтар жекерген үтчет министерсетін ғырандығар 95 жылатын тереміттер. Республикаға ойыр бағарын тұрғыға бігетейді, әвелі сақыранаға хитнер біттерінен суыққа егер ойыр бағары тоғыс отынан ағыябыд. Ол әрен балығыңе сен бір ұстық. Күн бүгін республика өрінен 916 тұхынче гектар еңне ақсерге 116 ойыр бағары тұрар. Мелеген тұстағы өлхеттер алдан Верхаянскай, Мәңе қаңалас, Нерюнгри, Нюрба, Әлеуқымен сонтар ұсалдан ұстарғар, онына жоқ 15 ойыр бағарын ұмыр Манна уовсе сюжет тон тоски, он несет тон техника людей. Как сказала бы мы министерство один хабаровской дага бы гиркинин и кибе и кюсем люте. Меня хангала сон на сунтар устер на тон тоски, только лютен сюжет тон на керинге уну хвекетлер. Антон Кинкорака он на сунтарга базал на русей кемия газбертлютер. Сунтарга он не жигенге он без тего тон сет тон без тон на уну тюхердлер. Кин Куратзалы Куруйының Крупской улысатыгар турар фартук кафе өлетін бұстақ кемге тоқтаттылар. Мүтеріетінен әлбәк квартиралағы джеолықта оқтыра кафеға улыған тиясы ұз турар, онына квартираларға куғаған сытки ерден Роспотребнадзорбен күшілдер болар. Берверке кемегер бұхарылы бұтынан предпринимателлер лоқта оқтыра күтті сүбел әспекке, көңілі суық вентиляционны бұрудыманені тұрар бұттар. Маныға бүгін сударсыны кетен көрер орган үлігеттері местігер тия ғырттылар, етенне предпринимателлерге икі егер тақсыбыт кейіне суық оңырыл Лоргар, жахал бедлер. Улелере сыгата ден жилищен законодательство не кеген турор буттар ден предписание орох тахтар, оно турген хаустук собственниктер гатаму нехтан, ол проблема над бахарахтарын нада, убыток, он эльбек хачин хуй эльбек курдук. А так, беги вола на Министерство предпринимательства, управление жилнадзора, когда общепит нюлелир предпринимателлары кытта разъяснение он на металлической үле ытык тахпыт. Сентябрьга форум предпринимателей болар. Он нохамуян законодательство түгеннерин шөйдік бахаран сихили үле ытык тыннады. Жукускайга жилеры умай бұджонға үрімені бәйелерін үктерінен оңыстолдыр көр әттілер. Санатын әтті қағы мұйгар Чайковскай улысыға тұрар әлбәк квартиралағы жиыға уат тұрбыта, 2 квартира бүтін нью май бұта, 10 бахару мұрар әркемге, өсі 2 квартираға қорыңу тақсы бұта. Бұғылан кенеттен ұлықтауқтар 2 ұйыстата уата да уыта да соғылар бұттыра. 10 күйісті ағырдақ кәне жей сарай тәстен квартираларға у келбіте. Білеген қағайттар бәйелерін күйістерінен уат себетсерін краскалылар саңа мебел атылығалар. 10 управляющ Шея компанияға үрімен үлетін ұлық тақтыр бейлері ұйналарғар әттілер. Май 16 тыған бұл бағар болан беге, нағайра екер дөт батчаңыл өсі, опытын үшейді қол бөлікті пасаянная, онна батчаңыл күрші бұттағыны оңғылалік, онна малбы салбы дәлбе омайан барыты ғаңаттан теріне ғаты ғыджа бұт, аддақпы бата сайт түхе тұра. Тох даганы тох та пока бити инчеен сыра сеним беготе барата и без инчае хана да баран тугу да кеен хетис петивит ким даны келе манолу хана кеме оңыр бата. Улы күйі әттуан 5 ылын көрсе білі қоратығар тыл бәтерәнлері әйтеніне сәрі сылын оғылыра саңа жек үліхінті тоқтыра. Ол күрдік түрті квартиралағы үс олары жеті тұта ұлғыз бюджетіктен үбілінен аспыт сылға сағыламыда. Манна Андрей Арбыкин салаятшылағы олықтоқ біргәді үліне хүріндір. Желер толыру қатшылығылағы болықтыра білеген оту тардалар. Оны сәрге қыра іс тас оңығы қалла. Оның балаған ұйығар бүлі қорат 315 үбілейді ақсылын беретір күнігер күйіні ұған сұвыт ағыз тыл бәтерәйіне, оны күтті түет сәрі кемін оғытасыңа квартиралары бәләқті тоқтыра. Білейтен әтті қаулу сүрдінен 219 тыл бәтерәйіне сәтті үстен тақса сәрі сылын оғыт олырыр. Оның әндігетен бұл маңдық программа салғанан барығыр. Вот, поманник делили тут он борьбу с хакинерги вертелен, хакинерги, вот, хакинер
Ага, да, дитин. Гер, вот курсун бигалар гарфетин да, уманна тулга, вот тохтранда кейантуран, вот булукин, варса манса буттарга, вот бушугирет битин, кинер тиктур битин, эберин нях битин, вот тохулур булодиане. Асен Николаев горный лугнологон жагын месте тигер тиен билисте. Илдархан рабочий сырытын кемегер бүлүлүр трасса жукускай бержигастакер чигел сол ремёнин түмүктенен үрүлляга ахлытыгар кыттынылла сихили биги улустага корреспондент материалгар көрүн. Илдархан үле сырытын бүлү федеральный солун жукускай бержигастак керчиге өрүмөнү толору түмүктенмеден үрүлля харлытыгар кыттыны ылытыттан сагаланна. Салгы үле былаанынан саңа оттук сезонугар белемнени хамытын тула кепсетте. Этенне улус кийнигер бержигастакка бир бастыгынан күөк төлөңө колбоноктак, кийин балыгы кочолуна эгер тиен үлеттери катары көрүштү. Окунан бехер элбит улахан бу быйыл сөөдөкү эти котельнедерге, эти балыгы котельнеге эгер онуна дөсү бир улан котельнеге уже үле хагаланан котельнеге килектактер. Онто котельнедеге улахан котельнеге келбитин кенне халгөттүгөр биһиги бучаахына жээлерге кирехиңе мөөлүлөнбүт опсайча биһи быха барактакка 400-500 миллион кудук үп качы көрүлүлөн эти программа бу кадар кылла көрүлүяктак. Опсайынан бул газ каллагына угунугар 10 котельне холбонукта газга. Онто бу быйыл 2 котельне холбурга үйлө бара турар. Онто бул октябрга бул бастыкы котельнеге газ каллага очо биһиги холбокпут. Тон этнен сеттерин така биги тон биги терилтебет губ жкха эти үлөгө белем тоқ бара бурдуны бартатылган турар. Күн эки саңарыгар Элдархан Мытак солгон нэхлектерин кайыскаларыгар түргөн тетимнах интернет сетиментардыгытын үлөтүн сагаланыдыгар сыртта. Мытак нэхлеген олоктоо туруттан сүйүс бегон тыгынча хомулду бута. Сүйүс бегон тыгынча спонсор сыбаттан кирбите. Ондан 1 миллион бу минфинттен оно таханан нэхлек бюджеттен сүйүс тыгынча 1 миллион 400 тыгынчалар үп көрүлөн үлө камнас салынаар турур. Билиңи уяга олокпут эрде биле онун үлөбиттер камнаспытыгар күннагы олокпутугар нэхлек олоктоктору нэхлек терилтелери лаппа бүгүнтен ала өлөбүт камнаспыт арыйда тетимире жембит бигетик эренебит. Күн устата 2-нче сүрбө 1 сылга горнайга ытылыктаах манчары оюуларга белемнени кийин улустарга оттогон компаниятын камыларын тула кийин кепсетийлер ытылынылар. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михоута, Горной. Хотугулулинге Азия дойдулары биргүл эле хийлерин Жукускайга ырыталар. Кийин коракка Хотугулулинге Азия дойдуларын регионуна администрацияларын ассоциациятын 12 муняга ытылар. Кепсетини сага сири Аман ыгытын председателден ытар комиссия членлери эхил терилер генеральный ассамблеяга белемдени боп просторун жүлөлөр. Маринтеге регионнер инвестиционный потенциалларын бирегин билгенерлер. Араздай ду муниципалитеттерин кытта бу себептеги Хотугулулинге Азия бүтүн сайдыта болор деген республика работодателем председателя Владимир Солодов билетте. Кинесал гыжа кускай гавлялир Индия компаниятын алмаз кырылыр соботын улетин кытта билисте. Собот республика бирлианын агуанагыз бірғынын оңран тағарар. Компания үрдік технологиялақ улеместетін уэскетер онан салгы уэрек кыхаларын кытта ықса улелер бұланнақ. Важно, чтобы граждане республики максимально имели возможность на этих местах работать. Вот. Ну, кроме того, будем продолжать взаимодействие по важнейшему вопросу, связанному со снижением ставки НДС. Мы давно его ставим. Принципиальное одобрение этого подхода есть. Нам важно довести его до логического результата. Ну и по всем другим направлениям с руководством компании будем оставаться в тесном контакте. Республикага үйрэктэхэ национальный бирэйгэн олоққа тэтимняхтик киллэрэн эрэллэр. Ол күрді қазбирді оғосы кихитэден федеральны барылға олоғырын саға сергер сүрбе 5 миллионы анатлар. Манна республика қаханыфтыттан 2 миллион уғылынна. Бойып тыға серин 30 тағыз кыхатыгар үлдерілінне. Оно сколалар бұйылғы сылы харбакка спортивны чепдегердер салалары саңардыға тутуға тутоқтыра. Оның тәңе оға аймақ әртчелерігер улақан бұла хаққалар оңырақтыра спортивны тәрелері ұлықтыра. Бигеки он хетти улуска оту тагыз осколларга хептах условия терехтак бит. Алта осколларга ремонт барар. Он тогыз осколларга оборудование келер. Онна 13 плоскостной сооружение ГТО норма тарытыгар. Онна искусственный площадка оморогами онками хатчы көрүлөр. Ото хүбэсылга беги федеральный министерство, министерство просвещения гэтэ үлэгэдэ бут. Онна бигі заявка бігітінан
Хурбе, алта, хурбас, миллион курдук, тех всех тапит, оно все улебит, оно все баратур. Бүгін Жукускайга регионер икерларынағы Аюпта ден фестиваль сағланна. 2014 сылтан ыдылар тірәхіңе бұйыл анбасты кытын оғылар онына ытчат кыттынылар. Сақасырин Хабаровскай, Забайкальскай, Край, Бурятия, Иркускай, онына Амурскай областан кәлбет 200 чордан кыттачын күйге, ұрыға, тойыққа, ұсыран тылынан аймнега. Толыругай тенне мода көрдерүйтігер көректе ехтірі. Бұйылғы тірәхін анды дютаға ғайлық саннақ нұроттар тылдарын сылғар тенне сақыларттан бастық олимпийский чемпион Роман Дмитриев хэтту Эдергал Былырын Сахар Республикатын Ытчат Министерствотын Анал Гранагар Тексен, Саңа Мастерской Туттан Анал Оборудование Тыйлахан, Нехиленеттен Сакасылан Үләлі Хамсы Олроллар. Икен керген менен Петров Анатолийдын теринеммит, чабайды каматтан күне неделя яй заказ кейлі тұрыр, заказ бұтын оңырат тұрыр. Материал бұтын қораттан ағалабыт, мана сыхптер алымыт әрбейбіт, кромкалыбыт, мана әден адрес кытыру арабыт бәйбіт, доставкалыбыт. Ұлағаты Анатолий бәйтес толер мебелшік ділағ болан мебел оңырутын бәркі білер. Олықты оқтыр тұз сақастарынан анал кәмейдерінен мебел арас көрігін оңырар әбіт. Жон хэнгэттэн блин аныгын дейлерге улланы бары аныгыны хаяхтыгылар, аныгылы мебели. Кухня, прихожка, шкаф купиялар, нуга хакастыгылар. Тонны итачылар, дуалар, мяккейнен ин хаяхтты жены италлар. Оны пока мяккейнгі дейлік біл. Эннегетен Петровтар такарны станок атылыханы өңелерін көрюңін әлбәт яқтарын, сыйықтарын кәнетті яқтарын бағараллар. Ол күрдік сақалы мағуаннағы столлары, алып-постору мебеллері оңорын тахарар саналы ақтар. Эннегеттен сайдын ұлатындарын мүспекке жеген бар, бағана бар, ұнның-маннык тұқтары. Эбі территориябын гаражпын бұзықтың ұлатындары кейген бар. Жеті күрдік әлбі қоғылық Петровтар же кәрген, тұй сергер үлі суық ден баран олар баққа. Баға санааларын олаққа келлерін, нәхелектергер үлі месетін тахаран, әдір чыққа үті оқылы бұр болалар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әті, Амма. Сонымы дейтін не кәтінге болын көрсек қадері.